200 уӕзласӕн хӕдтулгӕйӕ фылдӕр Туркӕй уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы ахызтысты фыццаградон фӕткмӕ гӕсгӕ. Ахӕм хъӕппӕрис разынд республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйломӕ. Арӕнтӕ ныртӕккӕ ӕхгӕд сты боныхъӕды аххосӕй, фӕлӕ сӕ байгомы фӕстӕ хӕдтулгӕтӕ хиздзысты рады сӕрты мидхъуыддӕгты министрады кусджыты амындӕй. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло ма ӕмбырды рахаста уынаффӕ Туркмӕ Сирийы цӕрӕг ирӕттӕн ацы зын сахат баххуыс кӕныны тыххӕй. Хицауады уӕнгтӕ сӕ иу боны мызд арвитдзысты зӕххӕнкъуыстӕй хъыгдард баййафджытӕн. Регионы разамонӕгӕн ма радзырдтой Мӕздӕджы фыццӕгӕм скъола-интернаты уавӕры тыххӕй. Уӕ зӕрдыл нӕрлӕууын кӕндзыстӕм майрӕмбоны дзы ссыгъд хуыссӕнуат 80 квадратон метры фӕзуатыл. Хъыгдӕрд дзы Хуыцау хорз ничи баййӕфта. Ныридӕгӕн дзы ахуыртӕ цӕуынц 40 сывӕллоны ӕхсӕвиуат кӕнынц сыхаг уагдоны. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ хъыгдӕрд бӕстыхай сцалцӕг кӕнынӕн бахъӕудзӕн 13 милуан соммӕ ввахс. Сергей Меняйло бабар кодта районы бюджеты гӕнӕнтӕ раиртасын ӕмӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ ссарын. Уымӕй уӕлдай ма сбӕрӕг кӕнын зынгсирвӕзты ныхмӕ системӕты хӕрзхъӕддзинад, ахуырадон ӕмӕ социалон нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы объектты. Ӕмбырды ма фӕнысан кодтой 2024 2026 азы курдиӕтты кампани. Ныхас цӕуы 72 социалон объектыл. Фӕндзай дыууӕйы дзы тыххӕй сӕрмагонд гӕххӕттытӕ арвыстой федералон центрмӕ. Дыууын куыст цӕуы. И хочу особое внимание обратить на качество заявочной документации. Качество. Очень много нареканий бывает на заявки, которые подаются в федеральные органы исполнительной власти. У вас приняли позицию, а, надо до 15 подать заявку. Да, подали. Плюсик поставили. А принята эта заявка или нет, соответствует ли она требованиям нормативно-правовых документов или нет, как бы это в стороне. И начинается футбол. Это я говорю о том, чтобы по формальным причинам заявки не были отклонены.